بسم الله الرحمن الرحيم. Donc on continue sur notre cours analyse et conception orienté objet en utilisant UML, Unified Modeling Language. كنا في la première، كما قلنا، فيديو، كنا هضرنا على les généralités، على ال processus de développement logiciel ولا l'analyse conception، spécification des besoins، شنو هما les diagrammes UML اللي كاينين، كل diagramme في اين type، les types ديال les diagrammes اللي كاينين. Très bien. Donc maintenant on va commencer par le premier diagramme. Donc ce qu'on appelle les diagrammes des cas d'utilisation ولا en anglais use cases. Donc use cases diagram. Donc هاد diagramme de cas d'utilisation هو غالبا c'est le premier diagramme ولا le deuxième diagramme تبداو به. Donc premier diagramme تقريبا مع ال diagramme de contexte. Donc هاد le diagramme، le rôle ديالو هي هذيك spécification de besoin ولا هذاك ال cahier de charges اللي درتيه مع l'utilisateur اللي باغي l'application. Donc il faut essayer de le modéliser, de le schématiser فواحد le modèle ولا واحد le diagramme facile pour faciliter la visualisation ديال les fonctionnalités ديال l'application ديالك. تسميها diagramme des cas d'utilisation. سهل، اسهل ما كاين. Donc هنا غنبداو بعدا ب des définitions عاد غنشرحوه. ولكن قبل ما نبدا les définitions، باش تاخذوا une idée، pour avoir une idée، هو هذا c'est un exemple de diagramme de cas d'utilisation. Donc, comme vous voyez, c'est un diagramme facile. Donc, par exemple, vous mettez ce qu'on appelle les acteurs. تكون في les acteurs, par exemple, هما les utilisateurs ديال l'application ديالك. L'application ديالك تكون هي هذه، تديرها entre un grand rectangle ولا هنا تدير لهم واحد ce qu'on appelle frontière ديال ال système ديالك. Par exemple هنا ال système سميتو borne interactive ديال banque، donc واحد ال logiciel par exemple ديال une banque، borne interactive. Donc هنا ما تنساوش تديروا هنا le nom. في ال diagramme de cas d'utilisation تديروا واحد الاطار frontière، هذا هو ال système ديالي، وتدير les acteurs ديال ال système، شكون هما les utilisateurs اللي يوتيليزيو ال système ديالنا. Par exemple هاد ال borne interactive غايوتيليزيها واحد ال client، تترسم ال client ديالك وتترسم le client شنو غادي يدير، donc les fonctionnalités ولا les actions. Donc le client peut retirer de l'argent, peut effectuer un virement ou peut consulter des comptes. Donc هاد كل اكسيون تدور عليها بحال هكا، tu encercles هاد l'action. هاد l'action تتسمى un cas d'utilisation. Donc ال système ديالك تكونوا فيه بزاف ديال les cas d'utilisation، بزاف les actions وبزاف ديال les acteurs externes l'application ديالك، يعني اللي تستعملوا l'application ديالك. Donc هذا rapidement باش ما تلفوش مع les définitions. دابا عاد نرجع دابا الشباب les définitions. Donc tout d'abord، شنو هو un cas d'utilisation؟ Donc حيت غنصايبو كما قلنا ال diagramme ديال les cas d'utilisation. Donc un cas d'utilisation، l'objectif هو définir les besoins fonctionnels du système. يعني les cas d'utilisation ont pour principal objectif la capture des fonctionnalités couvertes par le système. Donc, et définir le périmètre fonctionnel du système. Les cas d'utilisation permettent de définir les frontières du système avec son environnement. يعني ال système ديالي، par exemple, je sais pas، باغي ندير واحد l'application ديال، je sais pas، ديال gestion ديال les stagiaires. ال système ديالي هو l'application de gestion des stagiaires. L'environnement ديالو هما شكون هما دوك les acteurs اللي تيتعاملوا مع ديك l'application، يعني شكون تيستعمل l'application. Par exemple غيكون عندي les acteurs هو ال surveillant، غيكون عندي ال formateur تيستعملها، غيكون عندي، je sais pas، stagiaire. Donc هادو تيتسموا l'environnement ولا les acteurs qui utilisent l'application ديالي ولا ال système ديالي. وال système ديالي هو gestion de stagiaires اللي قلنا تنديرو في واحد le rectangle، وسط le rectangle تنكتبوا les différentes fonctionnalités، les différentes actions، يعني هذاك ال système اش تيدير. Donc les actions تكتبوهم الوسط، غنشوفوا من بعد. Donc définir le dialogue entre l'utilisateur et le système. Donc, ça veut dire quoi؟ Donc, les cas d'utilisation recensent comment l'utilisateur interagit avec le système. لأن كما شفنا في l'exemple، ضروري ما تترسمش غير les cas d'utilisation و les acteurs بوحدهم، تترسم حتى واحد la relation، واحد الخط كما شفت، واحد la ligne. Donc هاد la relation ديما تكون واحد la ligne entre l'acteur مع شنو يقدر يدير، l'action اللي يقدر يدير وسط l'application ديالو. OK، هذا هو le dialogue، سميناه le dialogue entre l'utilisateur ou les utilisateurs et l'application. Donc l'objectif نكملوا اليوم, établir les scénarios fonctionnels qui seront utilisés pour la recette système. Donc le cas d'utilisation recense et décrivent les principales fonctionnalités attendues du système. Donc l'objectif ديالو هو هذا cas d'utilisation. Donc servir de support de référence tout au long des phases de développement du système. Le cas d'utilisation seront consultés et référencés tout au long du processus de développement du système. Ça veut dire quoi? دابا ملي غتصايب هاد ال diagramme de cas d'utilisation اللي فيه قلنا les acteurs وفيه les fonctionnalités, tout au long ديال ال développement ديالك, تقدر تمشي وسط ال développement, مشيتي دابا للكود تتكودي في l'application, ترجع لل diagramme de cas d'utilisation باش تشوف واش كاع les fonctionnalités درتيهم ولا نسيتي شي fonctionnalité. يقدر حتى مع le client final يقدر, لان غادي يشوف معاك واش toutes les fonctionnalités اللي قال لك في ال cahier des charges اللي كاين في هذا ال use case كلهم درتهم l'application ديالك. Donc elle respecte toutes les fonctionnalités. Donc مهم هاد ال diagramme de cas d'utilisation. Très bien. Donc, ils décrivent le comportement du système. حنا باقيين في des définitions الشباب دابا. Action et réaction selon le point de vue utilisateur. يعني ديما ال système ديالك تدير l'action ديالو مع les utilisateurs ديال ال système. ديما عندي عقلو تنكادريو ال système الوسط و les utilisateurs ديالو تكونوا برا. Chaque cas d'utilisation décrit le comportement du système suite à une simulation externe. Stimulation externe. Donc le modèle شنو تيكون فيه؟ قلنا تيكون فيه des acteurs وتيكون فيه des fonctionnalités ولا des actions ولا تسموا des cas d'utilisation, هما اللي كنا مدورين عليهم des cercles, وتيكونوا فيه des relations, واحد les relations entre les cas d'utilisation, entre les acteurs. دابا هادشي اللي غنشوفوه الشباب دابا en détail. هذا قلنا exemple دابا, par exemple une borne interactive d'une banque. هذا هو ال système ديالي. Donc ال cahier des charges normalement تكون كتبته قبل ما نصايب diagramme de cas d'utilisation. يعني في ال cahier des charges ديالي غيكون عندي شنو؟ غيكون عندي des besoins, des spécifications de besoins. Par exemple يقول ال client انا هاد l'application شنو بغيتها دير؟ بغيتها منين نجي انا ال client, منين نجي ندخل نقدر نغوتيري de l'argent. Donc غتكتب انت في ال cahier des charges ديالك, donc le client peut retirer de l'argent. ويقول لك نقدر, يعني تكتب le client peut effectuer un virement. ويقول لك عاوتاني je peux, donc غتكتب le client peut consulter des comptes. غتكتبوا sous forme des phrases. هذا spécification de besoin ولا ال cahier des charges. من بعد غتحولوا غترسموا. Donc les acteurs شكون هما؟ هما les utilisateurs. عندي هنا بحال الحاله غير un client par exemple. تترسم les frontières ديال ال système ديالك، هذه هي l'application ديالك الوسط شنو فيها، وتتقول شنو هما les cas d'utilisation, les fonctionnalités اللي تقدر دير l'application. Donc un client peut retirer de l'argent, الجمله الاولى. وديما le nom غنشوفوه من بعد ديال ال cas d'utilisation. حاولوا تبداو ب un verbe: client retirer argent, client effectuer virement, client peut consulter les comptes. والفوق le nom ديال ال système ديالك, par exemple application de gestion de stagiaires, borne interactive, ainsi de suite. وهادو bien sûr قلنا هما les cas d'utilisation. Donc نشوفوا دابا شويه ال détail. نعاودو نديفينيو cas d'utilisation. Donc حنا ديما في définition. Donc un cas d'utilisation est une séquence d'activités ou d'actions organisée en étapes distinctes et qu'un système effectue en réponse à une sollicitation extérieure. Ça veut dire quoi, sollicitation extérieure? يعني واحد l'acteur extérieur لل système هو هذا, par exemple un client. ترسمو كما لاحظتوا comme un homme, ترسموه بحال هكا, بحال على شكل un homme. Les cas d'utilisation كيفاش ترسموهم؟ هو اللي بغى يدير هاد l'action, هاد le cas d'utilisation. Très bien. Donc, le cas d'utilisation est déclenché par un événement extérieur au système appelé événement initiateur. Le cas d'utilisation possède un nom, celui de la fonctionnalité du système qu'il prend en charge. Le cas d'utilisation met en œuvre un dialogue entre le système et l'entité à l'origine de l'événement initiateur. Donc, هنا rapidement كيفاش ترسموا؟ قلنا un cas d'utilisation ترسموا sous forme ovale, بحال واحد ال cercle هنا, وتنديروا وسط منه السميه ديالو, par exemple retirer de l'argent. هنا تنقدروا نديروا قبل منه ce qu'on appelle le nom ديال ال paquetage. Donc le nom ديال ال paquetage, يقدروا يكون عندنا plusieurs paquetages في l'application ديالنا. كاين نقدروا نشوفوا من بعد راه قدنا الوقت ce qu'on appelle un diagramme de paquetage si on a du temps. Donc très bien. Donc قال لك شنو هنايا؟ Le nom bien sûr هو هذا le nom ديال, donc عقلو cercle مع le nom وسط منه. ندوزو rapidement. هنا هادي c'est facultatif, mais c'est mieux ديروها في les rapports ديالكم. ملي غتبغيو تصايبوا rapport par exemple ديال un stage، حسن كل cas d'utilisation غتكتب واحد description ديالو. شنو فيها ال description؟ غيكون فيها le titre، شنو سميتو، commencer par un verbe كما قلنا، l'objectif, une phrase شي يدير هذاك ال cas d'utilisation، les acteurs اللي خدامين مع داك ال cas d'utilisation. غالبا تيكونوا، غنشوفوا من بعد، acteur principal وقدروا يكون ولا primaire، وقدروا يكونوا حتى des acteurs secondaires. يعني cas d'utilisation يقدروا يتعامل مع plusieurs acteurs، نقدروا نشوفوها من بعد في des exemples. Préconditions، يعني بعض المرات تيكونوا des conditions nécessaires pour le cas d'utilisation s'exécute، هما كتبوهم. Ce qu'on appelle des scénarios nominal. يعني شنو scénario nominal؟ هي les étapes ديال cas d'utilisation. Donc description pas à pas textuelle, chaque étape du cas d'utilisation est numérotée. Ça veut dire غتقول donc في ال cas d'utilisation ديالي par exemple ديال retirer de l'argent، اول étape تدار. Donc هذه ما تكتبش في ال diagramme de cas d'utilisation، هذه تكتب عاد في ال description ديال هذاك ال cas d'utilisation في الوساخ ولا في ال description. Donc غتقول اول étape هي introduire la carte pour retirer de l'argent, donc c'est introduire la carte. من بعد taper le code. Troisième étape, par exemple غataper par exemple l'argent اللي بغيتي، le montant. من بعد غيتعطيك l'argent. Est-ce compris؟ Donc هنا تدير les étapes هنايا في ال description ديال ال cas d'utilisation. تقدر دير ce qu'on appelle des exceptions، يعني au cas où par exemple غتقول في taper le code، في l'étape 2 taper le code، عطاني le code خطا، شنو يوقع؟ يتلونسا par exemple cas d'utilisation واحد اخر دير ولا. Est-ce compris؟ ولا des post-conditions، يعني état d'une partie du système après l'exécution du cas d'utilisation، يعني من بعد l'exécution ديال ال cas d'utilisation اش غيوقع لل système، تقدر تكتبها هنايا. Les fréquences et performances requises, par exemple شنو ال performances اللي غيكونوا، je sais pas, matériel ولا شي حاجه pour هذاك ال cas d'utilisation. Donc هادي bien sûr la description راه c'est pas essentiel, surtout في الامتحان ديالكم الوطني. غالبا ما تعطيكمش ديروا هاد les descriptions، تعطيكم ترسموا غير كما قلنا هذا diagramme de cas d'utilisation، ما تيقولكش كل cas عطيني ال description ديالو. Est-ce compris؟ المهم مزيان تعرفوها انكم تقدروا ديروا description ديال كل cas. Donc comment déterminer دابا les cas d'utilisation ديال l'application ديالي؟ هما الشباب غالبا في l'énoncé تكون داكشي ساهل باش تعرف les cas d'utilisation اللي عندك. تتشوف les acteurs, les utilisateurs ديال ال système. كنت باغي تصايب ال système ديال gestion des stagiaires, donc les utilisateurs ديال ال système شكون هما؟ في l'énoncé غايقول لك كاين ال surveillant وكاين ال prof par exemple formateur وكاين par exemple les stagiaires. وغيقول لك غتشوف في النص اللي عاطينك تيقول لك par exemple le surveillant peut ajouter un stagiaire. يعني تكون واحد الفعل، هذاك الاسم هو ال surveillant، هو l'acteur، وتكون عندك واحد الفعل par exemple peut ajouter, peut faire quelque chose، واحد la fonctionnalité. Donc هذاك ajouter un stagiaire تتكون واحد ال cas d'utilisation، يعني fonctionnalité تدير entre كما قلنا واحد ال cercle. Donc هذا en général. غير هما ال cas d'utilisation ماشي ضروري يكون عنده علاقه غير مع des acteurs، غنشوفوا هادشي من بعد réels. يقدر يكون بحال دابا ال cas d'utilisation عنده علاقه حتى مع شي acteur virtuel، بحال دابا je sais pas واحد ال cas d'utilisation ملي par exemple je sais pas ajouter, je sais pas, un stagiaire، تياخذ la permission. Donc ال surveillant تي ajouter un stagiaire، ولكن هذاك باش يتاجوتا خص la permission par exemple دير واحد application اخرى informatique كاينه في direction générale par exemple la direction régionale. يعني يقدر يكون acteur هي application اخرى هي عندها علاقه مع ال cas d'utilisation. غنحاولوا نشوفوهم في les exemples. Donc هذه غير en général، ولكن بغيتو ال détail comment déterminer les cas d'utilisation من غير هذه القضيه ديال ال acteur مع فعل مع verbe. Donc تدومونديو les questions suivantes: quelles sont les grandes fonctionnalités attendues du système؟ شنو ال système شي يدير؟ Donc le système doit-il informer une personne ou un dispositif extérieur lorsque son état interne est modifié؟ كما قلت لكم، واش خصو يتعامل مع واحد الشخص extérieur هذاك ال système؟ Le système doit-il être informé d'événements extérieurs se produisant dans son entourage؟ Le système stocke-t-il des informations؟ Comment sont-elles stockées, mises à jour, ainsi de suite. Donc en général les fonctionnalités des systèmes ديالنا. Donc هادو هما les cas d'utilisation قلنا. دابا ندوزو les acteurs. Donc les acteurs, comment les déterminer? قلنا اول حاجه acteur définit un rôle ou une entité extérieure assume lors de son interaction avec le système. يعني عقلو acteur ديما تيكون extérieur، يعني ماشي وسط ال système ديالي، هي شي واحد تيخدم بهذاك ال système ولا شي application par exemple تت interagir مع ال système ديالي، تدوز بينها وبين ال système ديالي des données. Donc هذيك تتسميوها acteur. Donc l'acteur est l'origine des événements initiateurs reçus par le système. L'acteur dialogue avec le cas d'utilisation. L'acteur تكون عنده واحد le nom هو le rôle. شنو هو le rôle par exemple? Le rôle par exemple هو عندي واحد l'acteur stagiaire, le rôle ديالو هو stagiaire. Donc هذاك هو l'acteur تيتسمى. L'acteur n'est pas forcément humain كما قلنا, il peut être un autre système ou un équipement, ainsi de suite. Très bien. هنا واحد la remarque، قال لك bien sûr ما تقولوش نتوما في ال diagramme de cas d'utilisation Pierre utilise le système pour gérer son agenda وديروا ليه acteur تسميو Pierre، و Philippe تا هو utilise Philippe، راه غير السميه ديال السيد. انتم خصكم ديروا في ال diagramme de cas d'utilisation ديروا ال rôle، par exemple ديروا utilisateur ولا client ولا surveillant ولا administrateur، فهمتوا ولا لا؟ ما ديروش لي اسماء اشخاص، خصكم ديروا le rôle. Donc les catégories d'acteurs, كاين ce qu'on appelle les acteurs primaires, primary, ou les acteurs secondaires. تيكونوا stéréotypés، راه كان l'acteur primaire تدير واحد stéréotype فوق منه تتقول primary، تقدر تزيدو، ماشي مهم صراحه ولكن تقدر ديرو. وراه كان secondaire تزيد فوق منه في ال diagramme هاد stéréotype secondary. Ça veut dire quoi, acteur primaire و acteur secondaire? Donc acteur primaire غالبا تكون هو l'acteur principal qui gère ولا qui utilise هذاك le cas d'utilisation، و l'acteur secondaire هي داك cas d'utilisation تقدر تتعاون بواحد المعلومه من واحد l'acteur واحد اخر، donc تيتسمى secondaire. ولكن ديما تيكون في واحد ال cas d'utilisation un seul acteur primaire. Donc هذه راه ماشي ضروري كما قلنا ديروها في ال use case، ولكن حسن راه درتوها، وقليله فاش تكون. كما قلنا راه كان عندنا use case، ال cas d'utilisation هذاك le cercle تيتعامل مع plusieurs acteurs. Donc très bien. Donc باش نزربو شويه، هذا exemple ديال les acteurs كيفاش ترسموهم. Donc notation، ترسموه sous forme d'un petit personnage بحال هكا. Par exemple هذا acteur سميتو utilisateur. Bien sûr هنا واحد la remarque، يقدر يكون عندنا ce qu'on appelle l'héritage، يعني عندي هنا واحد utilisateur externe تي hériter من l'utilisateur، وعندي acteur utilisateur interne سميتو تي hériter. باش نديرو l'héritage نديرو هاد السهم وتنديرو بحال هكا مثلث، هاد ال triangle بحال هكا، هذه تتسمى l'héritage، يعني واحد بحال l'héritage ديال l'orienté objet شويه. يعني هاد l'acteur راه واحد الحاله خاصه، واحد ال cas particulier ديال هاد l'acteur. نقدروا نشوفوا هادشي bien sûr في les exemples ان شاء الله. Donc هنا comment déterminer les acteurs بهاد الاسئله. Donc qui installe le système? Donc, par exemple, qui utilise le système, qui démarre le système, qui maintient le système, quels sont les autres systèmes qui utilisent le système, qui fournit l'information au système, qui récupère l'information à partir du système. Donc, هادو باش ترسموا les acteurs ديالنا كاملين تيستعملوا l'application، ما يهرب لينا حتى acteur. Très bien, هذه غير définition ديال ال diagramme rappel. هنا un exemple ديال ال diagramme de cas d'utilisation. هنا ce qu'on appelle تيكون عنده شنو؟ تكون فيه les acteurs. Par exemple هنا عندي acteur 1 مرسوم، عندي acteur 2، وتيكون فيه les cas d'utilisation وسط ال système. تكون فيه هذا هو ال système ديالي، ال délimitation ديالو. Donc هنا ضروري خصكم ديروا هذا الكادر. علاش؟ لان هاد les acteurs قلنا راه externes لل système ديالي، وهنا الوسط يكونوا les cas d'utilisation، cas d'utilisation 1, cas d'utilisation 2, cas d'utilisation 3. وهنا تيكون شكون اللي غيستعمل كل cas d'utilisation، un acteur. و remarque بين les cas d'utilisation، هادشي اللي غنشوفو من بعد، يقدروا يكونوا واحد les relations، غنشرحهم شنو هما هاد les relations اللي كاينين. Donc تبعوا معايا. Donc bien sûr عطينا هاد l'exemple. هنا un deuxième exemple. Donc هنا la relation entre acteur et cas d'utilisation. Donc هاد la relation entre acteur et cas d'utilisation هي هادي. ديما قال لك elle est représentée par une association واحد la ligne بحال هكا، و une seule association est utilisée pour représenter l'ensemble des événements échangés. Donc هاد ال client تدير كل cas d'utilisation عنده خط واحد، وقدر تزيد ce qu'on appelle des cardinalités. هادو غنشوفوها الشباب plus في diagramme des classes. Par exemple هنا في هاد ال diagramme de cas d'utilisation اللي عندي combien d'acteurs؟ عندي deux acteurs، عندي ال client وعندي ال banquier، وعندي ال système ديالي هو هذا. الوسط فيه شحال؟ فيه ثلاثه ديال les cas d'utilisation. عندي le client peut retirer de l'argent و le client peut déposer de l'argent، وعندي ال banquier شي يدير في l'application ديالي، في ال système ديالي، il peut consulter les comptes ديال les clients. Donc عندي système فيه ثلاثه ديال les fonctionnalités وجوج ديال les acteurs اللي تيستعملوا هذاك l'application ديالي. Très bien. وهنا هاد واحد واحد، هادو ce qu'on appelle des cardinalités. Par exemple نشرحهم لكم، par exemple un client، هاد الواحد شنو تعني؟ يعني un client peut retirer une seule fois par exemple l'argent، ou l'argent peut être retiré par un seul client. هنا par exemple هاد banquier، هاد étoile شنو تعني؟ يعني un banquier peut consulter le compte plusieurs comptes plusieurs fois. هاد consulter le compte يقدر يديرها plusieurs fois، وهاد consulter le compte غيديرها un seul banquier. Donc هادي ماشي مهمين الشباب، des cardinalités غنشوفوهم مهمين هما اكثر كما قلنا في diagramme des classes. يعني pour l'instant تقدروا ما تبقاوش ديروهم. Très bien. دابا غنشوفوا les relations اللي كاينين، les types de relations اللي كاينين كاملين وسط واحد diagramme de cas d'utilisation. عندي الشباب ثلاثه les types de relations كاينين. كاين ce qu'on appelle les dépendances d'utilisation، وكاين les dépendances d'extension، ce qu'on appelle extend utilisation، تتسمى use ولا تتسمى uses ولا include ب l'anglais، ولا inclure ولا utiliser هذه ب l'anglais، extend ولا étendre. و les dépendances généralisation هو l'héritage اللي قلت لكم قبيله، اللي رسمتها بحال هذه اللي شفناها قبيله. فين؟ هنايا. تتسمى l'héritage ولا spécialisation ولا généralisation. Donc هادو هما الثلاثه اللي كاينين، غنشرحوا كل وحده بال détail. Donc هنا اول حاجه غنبداو ب les dépendances d'utilisation. Ça veut dire quoi dépendance d'utilisation؟ ترمزوا ليها هنا بهذا ال stéréotype include، ملي ترسموا هذاك الخط pointillé بحال هكا. Donc هنا indique qu'un cas d'utilisation utilise systématiquement et intégralement une séquence d'activités décrite dans un autre cas d'utilisation. Elle est représentée par une flèche pointillée étiquetée par include pointant vers le cas d'utilisation utilisé. Ça veut dire quoi؟ بعض المرات تكون عندي واحد l'acteur 1 تيستعمل واحد la fonctionnalité، واحد ال cas d'utilisation 1، ولكن هذاك ال cas d'utilisation 1 ضروري خصو يستعمل واحد ال cas d'utilisation واحد اخر. Donc تنديرو سهم بحال هكا متقطع وتنديرو entre crochets include. غنديرو exemple باش تفهموا احسن. هنا bien sûr تقدروا في ال description، في هذوك les étapes اللي قلنا ديال السيناريو ديال ال description ديال، تقدروا في l'étape اينا étape هاد ال cas d'utilisation غيستعمل هاد ال cas، تقدروا تزيدوها bien sûr. غادي bien sûr راه تتحط غالبا الشباب في كما قلنا في الوطني. Donc هذا un exemple مهم، ديما غتبقاو ديروها الشباب. غالبا في l'application ديالي هي هذه، كاين retirer argent و déposer argent. ضروري pour retirer ان باش ندير واحد ال cas d'utilisation غالبا on doit s'authentifier، يعني خص عندنا authentifier la carte، ندخل ال mot de passe par exemple ولا ندخل la carte ديالي مع ال mot de passe. Donc هنا يعني باش retirer l'argent ضروري خص la fonctionnalité اللي تعيطوا عليها هي authentifier la carte، يعني s'authentifier. وباش ن déposer de l'argent ضروري خصني s'authentifier. Donc شنو ندير؟ تندير واحد ال cas d'utilisation authentifier، تندير واحد الاسهم هنايا متقطعه وتندير include include. C'est-à-dire client ما يقدرش يخرج الفلوس حتى يت authentifier. Donc هذه il permet de factoriser les comportements utiles à plusieurs cas d'utilisation. يعني بلاص ما ندير retirer argent authentifier بوحده، déposer argent authentifier بوحده، تندير authentifier وحده وتندير لها include، يعني هادو ضروري يستعملوا هذا. Donc عقلوا عليها الشباب، هادي غتبقاو ديما ديروها تقريبا في les applications ديالكم. Très bien. هنا كاين دابا شفنا jusqu'à maintenant l'inclusion include. دابا غنشوفوا ال deuxième، تتسمى dépendance d'utilisation. غتلقاو بعض المرات تكتبوا ليها لا ماشي include، تكتبوا ليها use ولا uses ولا utiliser، بجوجهم بحال بحال. دابا غنشوفوا deuxième type، ce qu'on appelle extend ولا étendre. Donc بعض المرات تكون عندي واحد ال fonctionnalité، واحد ال cas d'utilisation عندها واحد l'option، يعني بحال دابا l'utilisateur بغا يدير واحد الحاجه ولكن optionnellement قدر يدير واحد الحاجه اخرى، يعني عنده واحد l'option. Donc هنا تنديروا خطوط متقطعه ولكن السهم تيكون غادي من l'option ال cas d'utilisation général. Donc هذه l'option، هذا ال cas d'utilisation. Donc هذه تكون بحال facultative، تقدر دار تقدر ما دارش. تنديروا لها فوق منها ماشي include، تنديروا extend، لان كون درنا ال système include خصنا نديروه من هنا لهنا، العكس. Donc ضروري هذه باش تخدم خصها اول حاجة دار هي هذه، تعيط على هذه. Extend لا، تنديروها العكس، نقول هذه تقدر تخدم ديما، وبعض المرات dans des cas particuliers facultatifs تقدر هاد ال cas d'utilisation il peut utiliser ولا étendre ولا avoir besoin ديال هاد ال cas d'utilisation الثاني. نشوفوا شي exemple je crois. هنا par exemple، هنا غير هذه ماشي ما تدارش 100% في الامتحان، تقدروا ما ديروهاش. هما قال لك كان عندك هاد la relation étendre، ضروري خصك تكتب ليه هنا في ال cas d'utilisation les points d'extension. تقول les points d'extension 1 هي هاد ال cas، l'emplacement ديالو اين étape فدوك les étapes اللي كاتبين. Donc تكتب l'étape اللي غتلونسا فيها هاد ال cas d'utilisation الثاني. ولكن ماشي مهمة 100% كما قلنا. وحتى في ال cas d'utilisation اللي optionnel، هنا تقدر دير في ال description ديالو شنو هي la condition de déclenchement ديال هاد ال cas d'utilisation. Ça veut dire quoi؟ غتقول par exemple هاد ال cas d'utilisation غيديكلونشا غيكون واحد la condition. غنشوفوا شي exemple. Par exemple هنا لاحظتوا هنا عندي un client il peut retirer de l'argent، ياك؟ ولكن زدت واحد cas d'utilisation اخر سميتو traiter authentification incorrecte، درت لي extend. Ça veut dire quoi؟ Normalement client غيدخل ال mot de passe وغي retirer de l'argent، ولكن يقدر يكون ال mot de passe خطا. Donc راه كان ال mot de passe خاطئ، l'application خصها تلونسي واحد ال cas d'utilisation اخر، واحد la fonctionnalité خصها تكون. شنو هي la fonctionnalité؟ هي traiter authentification incorrecte. يعني ماشي ديما تتكون l'authentification، لا، ماشي ديما غيدخل le mot de passe ديالو erroné. Est-ce que vous avez compris؟ Donc علاش درنا ليها extend؟ هذه غير حاله خاصه. نقدر ندير هنا par exemple هنا غندير par exemple راه كان guichet، هنا غندير deux points d'extension. Par exemple هنا راه كان carte invalide، غندير avant étape 2. Étape 2 راه عقلتو قبل، رجعتو les étapes. Étape 2 je crois هي retirer ديال l'argent. Donc avant de retirer de l'argent là, entrer par exemple le montant، شنو خصنا نديرو؟ Donc خصنا نشوفو ال guichet راه كان vide. Donc شنو غنديرو؟ غنقدروا نديرو واحد ال cas d'utilisation اخر، traiter guichet vide. راه كان par exemple invalide، carte invalide، traiter authentification invalide. ولكن je répète، هنا ماشي مهمين بالنسبة لينا حنا في الوطني، ماشي ضروري ديروا هادشي. بالنسبة لكم ملي غتمشيو للشركة ان شاء الله وتبداو ديروا les diagrammes de cas d'utilisation، كل ما درتوه détaillé كل ما مزيان لكم. Très bien. Donc هنا كما قلنا هاد exemple ديال extend. Très bien. وهنا كاين dernière dépendance اللي قلنا. Donc عقلوا سنا include تتكون غادا من ال cas d'utilisation 1 vers ال cas d'utilisation 2، وتكتبوا فوق منها include، يعني ضروري هذاك ال cas خصو يتلونسا ديما. كاينه extend يعني حاله خاصه، يعني ماشي ديما تيتلونسا. وكاينه généralisation كنا بين les acteurs هي l'héritage، وكاينه حتى بين les cas d'utilisation. Donc ce qu'on appelle la généralisation، la spécialisation، l'héritage. تديرو simple بحال هكا، لا donc ما متقطعش. وهنا كاين عنده واحد triangle. Donc هنا je sais pas، par exemple هنا exemple. Donc عندي واحد هذا واحد ال cas d'utilisation، diagramme de cas d'utilisation. عندي utilisateur il peut retirer de l'argent ou il peut ouvrir un compte. وهنا bien sûr retirer de l'argent نقدر ندير واحد ال cas d'utilisation حاله خاصة منها. شنو هي؟ Retirer de l'argent avec guichet. Donc هذا حاله خاصة ديال retirer de l'argent، تتسمى l'héritage، بحال في les classes الشباب اللي كنا درناهم، غير هنا ماشي les classes، هادو تيتسموا des cas d'utilisation. Par exemple هنا ouvrir un compte، يقدر يدير ouvrir un compte chèque ولا ouvrir un compte épargne، يعني هاد جوج حالات خاصين، يعني تنديرو هنا l'héritage بحال هكا. وهنا تقدر تزيد واحد stéréotype سميتو abstract، كنا شفناه حتى في les classes في l'orienté objet. هذيك تنديرو راه كان هذا ال compte ما عندوش شي معنى physique، abstrait، يعني هادو هما اللي عندهم المعنى ال réel. هاد les deux تقدروا تزيدوا هادي، ولكن c'est pas nécessaire، تقدر تزيدها abstract، stéréotype abstract. و bien sûr هنا ما تكتب لا include لا والو، هادي حيت غير l'héritage هذا. Très bien. دابا الشباب غنشوفوا un autre exemple ديال l'héritage. Donc عندي par exemple responsable clientèle, il souscrit un contrat, l'application ديالي. Donc هذاك ال contrat يقدر يكون souscrire un contrat X, il peut souscrire un contrat Y. يعني هادو جوج حالات خاصه ديال souscrire, ديال ال cas d'utilisation souscrire contrat. يعني تنقدروا نديروها ب l'héritage بحال هكا. حاله ثالثه هي l'héritage كما قلنا هنا entre les acteurs. Par exemple عندي هنا système de vente par correspondance. عندي شنو؟ عندي deux acteurs, acteur par exemple سميتو préposé aux commandes و acteur directeur de vente. Donc درنا هاد directeur de vente تي hériter مناش؟ من هاد l'acteur préposé aux commandes. وهنا remarque, ركزوا معايا الشباب, de préposé aux commandes شنو تيقدر يدير؟ تيقدر ي passer une commande وتيقدر ي suivre les commandes, une commande. دابا هنا directeur des ventes شنو درنا ليه؟ درنا ليه غير gérer le stock, ولكن en vérité الشباب راه يقدر يدير حتى هاد الجوج لانه هو تي hériter من هذا، و puisque هذا تيقدر يدير هاد les deux, utiliser هاد les deux fonctionnalités, هاد les deux cas d'utilisation, automatiquement ال directeur ديال les ventes حتى هو يقدر يدير هاد les deux cas d'utilisation بلا ما نرسموها في ال diagramme. Donc faites attention, l'héritage راه تيولي هذا حتى هو عنده الحق في هاد les fonctionnalités ديال هذا، بحال l'héritage ديال les classes شويه الشباب. غير هنا bien sûr ce sont des cas d'utilisation, donc عقلوا على هادي. Très bien. هنا واحد كاين des remarques هنا. Bien sûr في diagramme de d'utilisation حسن ما يكونش يكون صغر من 20 cas d'utilisation. كانوا بزاف نقدروا نديروا ce qu'on appelle les paquetages. Donc وحسن قال لك bien sûr كل cas d'utilisation دير les descriptions ديالو حسن و les étapes ديالو, ce qu'on appelle le scénario ديالو, les étapes, و bien sûr décrire en détail chaque cas d'utilisation, ديرو début, fin, l'interaction entre les cas d'utilisation, chronologie, يعني les étapes ou l'échange d'informations مع les acteurs. تقدروا ديروا les détails كما شفنا قبل في واحد ال slide, ainsi de suite. Donc دابا سالينا الشباب ce qu'on appelle diagramme de cas d'utilisation. Donc قبل ما نديروا des exercices بغيت نهضر على واحد deux diagrammes قراب من ال diagramme de cas d'utilisation. Donc ce qu'on appelle diagramme de contexte هو فيه جوج، هو قراب بعضياتهم. كاين diagramme de contexte statique و diagramme de contexte dynamique. هو راه بحالو بحال ال cas d'utilisation، غير هو ce qu'on appelle cas d'utilisation boîte noire. Donc شنو هو diagramme de contexte statique؟ هذا c'est un diagramme ديال UML حتى هو. Il permet de décrire les acteurs du système, spécifier le nombre d'instances d'acteurs reliés au système à un moment donné. و ce diagramme est un diagramme de classe UML ne faisant intervenir que les acteurs et le système. Donc, شوفوا exemple باش تفهموا. Diagramme de contexte statique راه بحال قلتي بحال ال cas d'utilisation كما تتشوفوا. بحال هذا exemple عندي هذه هي l'application ديالي. غير هي لاحظتوا ما تنديروش les cas d'utilisation الوسط. ال système تنديرو غير ال titre ديالو وتنديرو برا غير les acteurs كاملين. Est-ce compris؟ Donc الفرق بين هذا وبين ال diagramme de cas d'utilisation هو ال diagramme de cas d'utilisation تنزيدو les fonctionnalités الوسط، نديطايو هذا ال système. هنا ال système تيعتبر بحال واحد boîte noire، ما عارفينش شنو وسطو. هذا هو l'application اللي باغي نصايب، تندير غير les acteurs ديالها كاملين والخطوط مع كما قلنا la relation مع les acteurs، صافي. و acteur كما قلنا يقدر يكون واحد autre application، كيفاش رمزت ليها. Donc système d'information تكون عندي واحد acteur autre application، نقدر ندير ليه بحال هكا، نقدر ندير ليه comme acteur, c'est pas un problème. Est-ce compris؟ نقدر نديرو comme هكا, c'est mieux. نقدر نديرو حتى هكا ندوزوها، ماشي مشكل. Donc هذا هو ال diagramme de contexte، لان ما عندناش الوقت نهضروا عليه بال détail. انا قلت لكم دابا حيت غالبا في الوطني الشباب ما تحطوش لكم هذا. وكاين بحالو هذا diagramme de contexte statique. كاين ce qu'on appelle diagramme de contexte dynamique، بحالو غير هو تي ajouter les messages. هذا هو ال système. لاحظتوا par exemple هذا un exemple d'un système My Spectacle, par exemple واحد l'application. ما تنديروش هو les cas وتنديروا les acteurs كاملين، غير هو هنا ما تنديروش خط واحد بين l'acteur وبين ال système بحال ال cas d'utilisation ولا بحال ال diagramme de contexte statique. هنا تنديروا كاع le flux de données، كاع les échanges بين l'acteur وبين ال système. Par exemple, je sais pas, l'acteur par exemple spectateur، غير هنا تندير هاد السهم réservation de billet. L'application ديالي خصها تعطيه un billet électronique. Donc هنا تنديروا les échanges كاملين اللي كاينين، نقدروا نديروا plusieurs échanges. Donc هذا تيتسمى ال diagramme de contexte dynamique. حتى هو بين les diagrammes اللي تيعاونونا فين كما تنقولوا في l'analyse. Donc les spécifications de besoin ولا les fonctionnalités ديال l'application تيحاولوا يشرحوهم sous forme de diagramme. دابا غنرجع الشباب exercice d'application. دابا غنصايبو diagramme de cas d'utilisation. بسم الله. Donc تبعوا معايا هاد l'exercice. Donc exercice d'application. Donc شنو قال لك؟ قال لك un opérateur télécom، هذا هو ال client الكبير، مول الشركه، l'entreprise اللي باغا l'application. Donc désire disposer d'une plateforme ديال l'application ديالي، plateforme d'achat en ligne. Donc ال titre ديال ال système اللي غيكون encadré غيكون هو plateforme d'achat en ligne. تشرح دابا où les clients peuvent consulter. لاحظتوا هنا les clients يعني هما les utilisateurs ديال l'application، يعني client غيكون utilisateur، غيكون acteur، donc acteur externe. Donc les clients peuvent consulter. لاحظتوا donc هنا consulter، هذه راه اول حاجه، يعني هذا cas d'utilisation، et commander ou commander les produits. يعني le cas d'utilisation الاول هو consulter les produits ou commander le produit. Donc عندي acteur الاول client عنده relation مع consulter les produits و relation مع واحد cas d'utilisation اخر سميتو commander le produit qui sont disponibles sur un catalogue. وعندي عاوتاني les administrateurs ديال هاد l'opérateur، يعني عندي واحد l'acteur عاوتاني اسم administrateur تيستعمل l'application ديالي، sont responsables de la mise à jour des produits. Donc, administrateur شنو تيدير؟ Mettre à jour des produits، هذه الاولى، et du traitement de commandes effectuées par les clients. يعني traiter, il peut traiter aussi les commandes. يعني يقدر يدير شي حوايج، يعني mettre à jour les produits. ال cas d'utilisation الثانيه هي traiter les commandes. بحال هكا تبداو تفكروا الشباب، ديما déterminer les acteurs و déterminer كل acteur شنو تيدير، la fonctionnalité ديالو، وكاع les fonctionnalités، les actions اللي تيدير، هذوك هما les cas d'utilisation. راه ساهل السبب ال diagramme. Donc ال corrigé كما قلنا، عندي deux acteurs وعندي consulter le catalogue، commander le produit، mettre à jour le catalogue و traiter une commande. ساهل، ها هو. Donc عندي commander bien sûr le produit، un produit، عندي consulter le catalogue، عندي mettre à jour le catalogue وعندي traiter la commande. Donc, est-ce que vous avez compris؟ Bien sûr, on a consulté le catalogue ما قالوهاش، donc نقدروا نحيدوها. Donc هنا هذه ما قالوهاش في l'énoncé، donc هنا نقدروا نحيدو هنايا. Donc il peut mettre à jour le catalogue ou traiter par exemple la commande. Donc هادشي اللي كاين الشباب، هذا هو. و bien sûr ما تنساوش، نسيت هنا شنو كاين هنا، خصكم ديروا واحد délimiter، واحد ال rectangle كبير بحال هكا، وديروا ال titre هنا الفوق ديال l'application ديالك. Donc شنو هو ال titre قلنا ديال l'application؟ هو plateforme d'achat en ligne. Donc نسيتها، الله يرضي عليكم زيدوها. Très bien. Donc من بعد هنا bien sûr هنا هذا غالبا كما قلنا ما تتحطش description textuelle de chaque cas d'utilisation، ولكن هنا راه بغيتو نشوفوا هنا ال description، راه عطاوها في شي examen. راه قال لكم par exemple واحد ال cas d'utilisation، par exemple هنا mettre à jour le catalogue، قال لكم عطيوني ال description ديالو بال détail. خصك تهضر عليه، على شنو هو le nom ديالو. Donc mettre à jour le catalogue، شنو هو l'acteur déclencheur؟ L'administrateur. Le contexte de déclenchement؟ L'acteur sélectionne la mise à jour d'un catalogue. Les préconditions، اش كاين شي condition قبل؟ L'acteur s'est connecté au système et choisit un catalogue. Donc هنا تحاولوا ديروا هادشي، تقدروا تزيدوا من عندكم، راه كانت شي حاجه ما كايناش في l'énoncé تحاولوا تكتبوها من عندكم. Description ديال ال cas d'utilisation، donc permet à l'acteur de gérer un catalogue، à savoir l'ajout، la modification et la suppression du catalogue. Bien sûr تزيدوا من راسكم على حساب، لان vous êtes des techniciens عارفين les fonctions كيفاش غيكونوا. La post-condition، يعني كيفاش غيكون ال système من بعد الكاتالوج غيولي mis à jour. ال scénario nominal، ال scénario nominal، ال scénario c'est quoi؟ قلنا هما les étapes وسط منه. Donc اول حاجه باش دير la mise à jour ديال الكاتالوج، اول étape connexion au système، l'administrateur يدخل mot de passe، sélection d'un catalogue و mettre à jour le catalogue. هذه تسمى un scénario، ولكن كما قلنا في الوطني غالبا ما تعطيوش هذا. Donc بارك عليا، je crois نساليو هنا. Conclusion، شفنا اليوم bien sûr في هاد la séance les cas d'utilisation، diagramme de cas d'utilisation، شنو هو مكون من les cas d'utilisation، من les acteurs ومن des relations، شنو هما les types de relations اللي كاينين، include، extend، les relations de généralisation. Très bien. دابا غنشوفوا، غنخدموا des examens، غنشوفوهم من بعد. Donc غنحبس je crois هنايا التسجيل، ونتمنى تكونوا فهمتوا. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.